yañlış, az buçuq. Neden? Gaspralı demek adam, demek ki, Gaspra köyünden. Bu adam Gaspra köyünden degil. Bu adam Avcı köyden. Onıñ ömründe yazğan şiirleri bar. Bazı şiirleri, dört satırını men ketireyim, şiir olaraq yazdı özüniñ doğğanı aqqında. Doğmuşım ben Avcı köyde, 1851-de. Mekânım Bağçasaray, qabırım kim bilir nerde. Aqiqaten, qabri tapılmadı. Şimdiki qabri tam o kömülgen yerde degil. Başqa yerde, başqa qabir. Onı o yerlerde kömüldi, amma o degil. Tapamadılar. Çünki shemasını yapmadılar kömgende. Em de özü de köresiz nasıl yaza. Qabırım kim bilir nerde. O ğarip o qadar ögün körgen adam. Avcıköy, yani bu Avcıköyde doğdı. Onıñ babası Gaspradan. Onıñ içün babası familiya ala. Ve ne içün Gasprinskiy dep alalar, añladıñızmı? Ne içün öyle alalar? Çünki Qırımnı Rusiye zapt etken soñ. Tesir oldı. Yoq, tesir degil. Olarnıñ qaideleri, qanunları mına şimdiki kibi. Başladılar sürdürilmeye Qırım içine olarnıñ qaide-qanunları. Şu qaide-qanunlarından birisi dvorân tabaqasınıñ imtiyazları, lügotı dvorânskogo sosloviya. Oni imeli lügotı. Yani, meselâ, balañ doğsa, onı oqutacaq, ükümet töley. Bir şey olsa, ükümet. Lügotı, tatarca imtiyaz. Şimdi baqıñız, bu lügotalardan faydalanmaq içün, dvorânskiy sosloviyasınıñ lügotalarından faydalanmaq içün bütün mırzalarımız Bir arağa keldiler, başladılar oğraşma, toplama vesiqalar, papka-papka, ve özüniñ mırzalardan olğanını isbat etmek içün, dvorân tabaqasına kirgenlerini isbat etmek içün dokument toplap kirdiler, imza aldılar ve lgota qazandılar. Amma olarnıñ familiyası nasıl oldı? Şirinskiy, Arginskiy, Gasprinskiy i tak dalye. Çoqusı böyle şekilde. Şimdi eger de arhivge barsañız, Mına papkalar tura, dvorânlıqnı isbat etken, mırzalardan olğanlarını isbat etken papkalar. Şu cümlede, şimdi keçti, mına Çergeyev tabaqaları ve ilâhre, Bolatukovlar, episi neleri tura, papkaları. Özü yürmese, qarısı yürgen, mına. Mına bizim, meselâ, Bolatukovnıñ ta qartbabasınıñ qartbabasınıñ bir şeysi kelgen edi mında hazinedar olıp han yanında, hanlıq, hanlıq zamanında. Olardan birevi evlengen bir rus qadınına, 1830-ncı seneleri. Amma bu qadın dvorân tabaqasından degil, sade bir, adiy bir qadın. O qadın aman tutqan, men dvorân qarısım dep, yani evlengen bu nelerge, Bolatukovlarğa, ve mına böyle tapka, papka topladı. O papka yata. O qadın yürip toplağan, çünki balalarına keçe o imtiyazlar, torunlarına keçe, öyle keçe. Mına bugün de, meselâ, professor unvanıñ olsa, Seniñ aylığıñ başqa türlü ola, ya? Aylığıña 33% qoşalar. Olmasañ 33% yoq. Doktor nauk olsañ 25% qoşalar. Olmasañ yoq. Kandidat nauk olsañ 15% qoşalar. Dotsent olsañ 25% qoşa. Şay etip tabaqa-tabaqa ilim adamları. Onıñ içün er kes areket ete, dissertatsiya yazma, unvan alma, aylığı başqa türlü ola. Evet. Amma o, o, o meraqlı bir şey. O, adamğa stimul bere artından yürmeye. Meselâ, men doktorskiy eki kere qorçaladım. Bir kere Almatada, soñ diplomımnı ketirgen soñ mında keçmedi. Kyivde yañıdan qorçaladım, ekinci kere doktorskiy. İşte eki diplomım bar. Artından, yani naqliye olmasın dep. Tak, bu adamnı tanımaysız.